There you go. Lakas ah, lakas ah. There we go. Kinakabahan ako dito ah. Hindi na to lingkad bay. Walang lingkad dito. Guacamole, guacamole. Sabi ko sa'yo, dalawa ito. Uy, laki bay. Bay, si bay. Si reel bay, paki-reel bay. Dahan-dahan. Oh, dahan-dahan lang bay. Dahan-dahan lang bay. Sige, angat, angat konti. Angat konti. Sige, sige, angat pa bay. Ay bay, bay, huwag ganyan bay. Ayun, ayun. Pakihawak, pakihawak. Pakihawak, sana yun. Yung pala, pinakita lang pala yung para... Ay, sarap. Ilagit sa ayun. Oh, grabe. May pangpalo ako dito. Ay, paluin mo pala yan? Oo, para mamatay. Dang! Sa laki ba? Yun, lala. Dali na. Tagilin ba eh. Hindi ko nadala yung ano ko, stringer ko. Grabe. Ano na? Wow, sino mag-picture? Pakihawak. Pakihawak mo na. Ito, anuhin ko si Marilo. Sagutin. Sir, Marilo? Oo. Oh, pakita mo na. Pakita mo na. Lame! Ipakita mo na. Ala pa! Nagkaisa. Oo. Yeah, picture mo na. Sandali. Wait, malo, man. Sige, sige. Ayan, picture. Sige. Sa dalawa, tatlo. Smile. Ayan. Ayan. Bay, pakipicture ako, bay. Oh. Oh. Sige, sige. Sandali lang. Sige, bye-bye. Dang, dang, dang.